Já, Sigþór, var við sinna að koma niður á skrifstofu í dag? Nei. Þessi færður er engin áhrif á mig. Ég er með hérna lásaolíuna frá Skeljung, D-Icerin, þetta er allt. Ég gerði mig mér sér bara auka ferð og fekk mér hérna bara smjúrolíubrúsa, bara til að trýta mig. Ég bara trýta hann, já, trýta krúserinn líka. Carbon neutral, það er búið kólefnis hérna þetta. Já, flott. Ég er ekki að grínast þarna hefur sjálf. Nei, ég fíla þetta, þetta er flott. En já, það var gott að renna bara, hérna, loksins var það næs að vera í bæjarúntinum á okkur gömlum landkrúsins. Og það er náttúrulega Skeljungur sem gerir það bara glift að, hérna, að maður kemst inn í hann og svona frostuður. Já, þökkum þeim fyrir það. Já, en næsta stopp var líka mjög sætt. Því að ég brunaði náttúrulega beinnir veðurflugur að ná mér í ykkur að hexagona. Já, ég má segja, þú má nýta raðir af svona undirtekunum og dótið með smá bremsu. Já, smá bremsu á þessu og þar var Grétar, okkar maður, búin að mæta á fjórhjóli með tönn framan á og skafa planið. Já, hann búin að búa til svona rísa, svona skablanur og svona, þetta er flott sko. Það er Jaris fært í veðurflugur. Já. En já, endilega kikið þangað. Andri er alltaf léttur, hann var búin að hérna, föndra fyrir mér smá hangikjöt, enga sinar? Nei. Hann er búin að læra þetta strákurinn, flott. Já, já, hérna, hvíti kúpimaðurinn, hann Andri, hann, hérna, hann dillar að sinum hann í veðurflugum og endilega fara að hilsa upp á hann. Kikið á hann. Loopmerch.is, þeir standa með okkur, ég minn ykkur á að setja bakið aftur í dollunum, skilir ekki þér á bakkanum. Já, endilega kikið henni nóg, næðleikur í... Næðleikur í eitthvað fallegt. Hettupausu eða eitthvað næs, þægilegt í veðina. Eitthvað næs, algjörlega. Og svo er það að lokum, það eru besti veðurfélaginn, það er Víking. Já, ég er nú svo rosa hrifin að þessi bónda. Bóndur er hags, 0,0% IPA og svo þekki ég þetta hitt sem er gott að hafa í skottinu. Jú, það kemur alltaf með, sko. Tengið þú við orðið bílkaldur? Já. Þetta er nefnilega... Hérna, í dag er þetta svona bílfrósið. Já, ok, en svona sumrin, það er einhvern veginn sama hvað er hérna, heitt úti, ef vikingin er út í bíl, ef nótt, hann er alltaf svona akkurat það kaldur sem þú þarft hann. Já, ég er líka núna pallbíl, þannig þetta er alltaf bara já, príma hýtast þig, sko. Fáðu okkur eitt bílkaldan viking og hlustið á hann. Ármann Kristjánsson. Hann kýtti til okkar núna í þessari viku. Óðalsbóndi á Jarlstöðu miðaldar. Fór svona, hann baði maður að láta kalla sig það. En við fórum aðeins yfir svæði sem að hann er hvað að sjá um. Já, Ármann er bara í misjóni. Hann er að marka setja þetta miðsvæði í aðaldalögum sem er sem sagt svæði sem fjölskyldan hans á og er svo þannig samstarfið tjötn og árbút líka. Já. Og það er bara skemmtilegt verkefni og hérna svo fengu hann til að segja ykkur að fara á sinni sögu, leiðsögn, selá, hafferðar á, lagsvæði aldal, orra vikfúsinni. Stóri fiskar, eitt pollur kemur í sögu. Já, engi fiskar, getur það? Já, líka engi fiskar. Herið, þetta er hann Ármann Kristjánsson frá Jarlstöðum. Ármann Kristjánsson, velkomin í Hilinn. Takk fyrir að fá mig. Herið, ég man nú svona kannski fyrst eftir þér veiðinni með hérna gegn Þorgils samvegilega világar. Ég voru saman í einhverju námi en svo poppaði upp mynd hérna hjá Jón Þóri Júliusinu að við einhverjulega heist löngu áður og barnadöfum í 11 ánum. Já, ég man eftir þessu sko hvað Doddi fór í taugarnar á mér sem var með okkur á myndinni af því að hann, ég held að hann hafi ekki fjóra lagsa þarna. Já, hann var náttúrulega fyrst bara einhvern veginn ljósárum á undan okkur sko leiðilega sér sko. Hann var í einhverju mikró, ég var með lags á blá nummer 6. Ég horfði nú ávanreitar þennan dag orma lags líka. Já. Geggjaðir þeir bræðinir Jón Þór og Doddi í veiðilegðinu hérna í draugaklettum í allanum. Jón Þór uppi og einn metur til vinstri, einn metur læri, bæta við einn sökku. Hann fekk lags sem er held ég til að byrja með einn minnstir lags í þessið. Já. Hann er ekki náð 50 cm um. Svo var hann svo selbitinn, það vantaði á hann eina annað flakið og yðrin hengu útrúnum, sko. Þannig að þetta var þryggjabötu lagst að vera með, svo vantaði á hann helminginn, þannig að hann náði ekki kílói, sko, það sem ætti að ráða honum. Ég gruna, sko, Jón Þór hafi valið hann út úr hópnum. Öruglega. Þess að stríða bróður sinum, það er, kemur ekki óvart, sko. Þetta var reyld, en þú veist, magnaði sjá hann að lagst, hann komur hann lengst í bellið á öðru flakinu, harðir að sér. En hvar byrja veiðin fyrir þér, manni? Hún byrjar í rauninni fyrir norðan, lags og aðaldal. Já, svo lánsamur að pappi er alnar upp, amma aðvorðar, hann var alltaf sendur í sveit. Þau eru gleitnaðum síðustu sem að fek að sleppa sömu, þarna prófunum í mæ til þess að
fara norður í Söðburð. Fekk maður að spúna laxá, taka öryða. Og já, fór bara í einhvers konar rútinu þar að veiða í laxá, silung og vorin og svo eitt, tveir túrar á yfir sömari með pappa. Mm-hmm. Þannig að þú fekk strax delluna fyrir þessu? Já, já, ég stálfu óþólandi. Jafnvel þó maður fengi ekki að veiða, sko, fór maður og hekk með pappa í bílnum bara að horfa á hann veiða. Þegar maður er sex ára, fimm ára. Þannig að já, ég held ég að fengi delluna alveg leið bara. Og maður í laxin í laxáða? Já, spún í hrútiðakvísl. Já. Það er merkilegt ég, hrútiðakvísl hefur gefið svona 1-5 laxa max á ári síðan þetta ár. Mm-hmm. Það var ekki búið að slagsar allt sumarið, svo fekk ég þennan og einn annan í beitt og svo kvöldvaktinni fekk ég 10. Ha? Já, en ég held að þetta hafði ekki gerst sko síðan eða nokkuð tíma náðu fyrir. Þannig að, já, einhver kaltarnir maðurinn ég myndi segja að það væri nú alltaf 10 laxar á ílaxa alltaf í dag, en það er önnur sæða, það var mann kannski betur hjára eftir. En hérna, þú er náttúrulega eins og fleiri hérna verið að gæta og svona, dættust bara strax inn í það. Já, ég raunir bara að ég fekk bílprófið. Já, það er sama sæðan alltaf er með það. Já, ég veit eitthvað rosalega nurriða akkurat í maí á svæðinu hjá mér á Hjálstöðum og hérna pappi sendir á Orra Vikfússon og Orri sem sagt að ég fengi hann, ég held að vera 8 aurri. Mm-hmm. Og sem sagt býður mér að koma að hitta sig og segir mér að vil ég fá mig að gæta þegar að ég verið komið aldur til, þannig að það var svona eiginlega lág fyrir. Já. Og svo senda mér hérna e-mail, baði mig að velja eina af 3 svona tvíendum til þess að ég geti nú fara að æfa mig. Þannig að hann bara, þú veist, svona á góðan hátt að grúma þig. Það er nokkuð, já. Það er kannski svona fengið neikvæða merkingu í sinntíð. Já, þarna eina, svona lúp, hérna, Greyline, Göran Andersson, series. Ú, geggja mér. Einhver búið ekki að mér. Alveg stöng. Þannig að hann er bara sett tvítu, bara að læra þetta hennur, svo þú fær bílprófaður klár í að gæta í laxa. Það var einhvern veginn, já. Þannig að þú náð, sko, við erum á svipum aldrei, þú náð svona, þú veist, síðustu árunum á laxasvæðinu þar sem þetta var, eða síðustu, ok, hvernig að ekki, kannski síðustu. Það er nú ekkit mörg á síðan, það var gott áraðna, sko. Nei, en þú veist, þú náður á það sem að menn voru að koma að gera goða veiði og þetta var svona konsistant. Þú veist, já og nei, ég er náttúrulega bara frá því ég fór að mæta, ég lagst á með pappa, þú veist, 90 eitthvað, þá er, þú veist, þú voru góð ár þá, en ég man ekki eftir öðru en að tala um áhans ég í einhverjum vandræðum, sko. Já. En 2010 var náttúrulega ég held að vera 2010, það var náttúrulega bara algjörlega sturla ár, sko. Ég fann akkur til ykkur tölvupústu daginn, það sem ég hef verið að taka sama fyrir Orra, hvað hérna margir stórlaxar hefði veiðist á laxárfélagsvæðinu þá. Mm-hmm. Og ég veit ekki, ég sá ekki, sko, yfir hvaða tíma það var, sko, hvort það var í ágúst eða hvað, en þá var þetta, sko, einn á dag 95 cm plus. Allt sumari? Já, bara yfir þetta tímbil, sko. Shit. Sem sagt 95 plus. Ja. Þetta var upp í 107 cm, held ég. Hælmilegt. Já, þannig að já, 2010 var gett, svo var náttúrulega, hvað var það, 2017? 16. 16, já. Ef 15 eða 16, þá kemur hann á 100 lags opnun í Nesi og eitthvað svona N99 lags opnun. Já, það var líka algjörlega styrla, sko, en svo á síðustu. Hvað, 4 ár hefur hann sitt uppur? Hvað, hérna, var þú, þannig að áttu rættir reikið til Jarlstaða, var það þá inn á laxofélagsvæðinu á þeim tíma? Já, það var alltaf kallað svæði 4. Mm-hmm. Svo stíafeitur eru bæði staðir, er staður í landi Jarlstaða og líka Nesbæja. Þannig að það er þeir sem að gerðing sem kemur hann úti í miðinni sérska. Já, og heitir díafeitur bæði frá hann og neðan. Það var mikið tögarnar á frænda mínum, sigkabinnir sem bjóða hana. Að þetta héti díafeitur frá ofan, því þetta heitir eftir sem sagt, mosanum sem er í hlíðinni, hinum einn. Já. En það er bara sem sagt, fyrir okkarlandi. Það fóð mikið í dögðan á honum. En já, og svo næðu Jarlstaðir og Hjarðaræði, þetta er þessi tveir bæir upprunaleitir Jarlstaðir, og það eru tveir bæir hana. Og næður frú díaveitum og alveg niður að þessi Tjarnarhólmaflúð, sem er landið Tjarnar. Já, sem er hannar svona fortræðar veiðstæðir. Já, sem var alltaf inn í þá Neslandinu. Já, þannig að þetta er svona smá bútur
þetta er náttúrulega mikil búta sem eru öll lags á eins og leggur sig, en svo setna fer þetta jarlstæðir inn í Nes batteríð eða ekki? Nei, ekki inn í Nes, það var alltaf, bara frá upphæðu alltaf verið sko inn í lagsafélaginu. Ok. Og var svona smá rótning af hvernig það veitt, af því að, sem sagt, fyrir, sem sagt, áður en ég fyrir að við það, bara kannski fyrst árið og eina árið, ég var eitt árið sem ég man eftir að vera bara að horfa pappa við það, að þá var sem sagt, jarlstæðir og árbút saman. Mm. Þó að fara þá bát, hérna, neðst í jarlstæðalandi, tekinn bátur yfir og þá kannastu veitt sem sagt tjarnarámaflúðuna austan og rölt niður í bótastreng. Spónhill. Og, já, kannastu ekki það, einmitt, á leiðinni niður. Og hérna, svo fyrir árbút út og þá, hérna, er bara ein stöng á svæði fjögur. Og veitt þannig, og svo undir lokin að þá var yfirleitt rótringin, sko, eftir að fyrir þá sem það ekki til að hérna eftir að hólmavað og ytrafjall þetta út og hægi að þá var þetta vitt þannig að það voru tvær stangir fyrir neðan fossa og svo ein stöng á tvö sem er svo mjósund upp í heiðanenda og ein stöng á móti upp á fjögur sem var jarlstæðir og þá tókstu svo þrjá tíma á öðru svæðinu gerðu svo niðritir eða uppbytir og tókst þrjá tíma þar. Þetta er nú svolítið aksturð fyrir þriggja tíma skiptingu. Þetta var mjög óhentugt, sko. Þetta fungir að eiginlega bara eða með báðastangirnar, sko. Já, þannig að geti verið bara að spila þetta dreirunni. Já. En hérna, já, þú fer að gæta og þetta er náttúrulega, þú veist, svona einhver leiti spennandi tími, þú veist, hún næri þarna einhverjum góðum árum og náttúrulega orrið þarna allsráðandi í lagsafélaginu þessum tíma og þú endar þá líka svo að fara í Hafjörður á Sela og... Já, það er náttúrulega, ég veit ekki hvernig það er gert í dag, hérna niðurfráðan, það er ekkit mjög hentugt að byrja að gæti lags á aðall. Nei. Sérstaklega þegar þú bara verið að veiða, sko, fjóra daga á sumri og eiginlega bara á þínu svæði, þá er þetta svona smá bras, þannig að... Hvernig gekk þetta, veistu, hvað er skamlust frá þessu? Þetta var orðið vissið þetta alveg hvað hann var að gera, sko. Hann lét mig alltaf byrjaði eiginlega fyrstu sumra og var ég bara með vinans og svona boðsgesti. Sem voru erfiðri stöðu til að kvarta. Já, ég varst að geða eitt, þetta var erfið, sko. En já, þannig að maður var yfirleitt líka, sko, með byrjandur. Þannig að þetta var svona double whammy, já. A, ég kunni ekki neitt og B, kunnið sem ég var að gæta kunningin eitt. Já, ná, þú kannast alltaf kennt þeim um. Já, svona okkur með einn. Ok. Hérna, ég manast ég líka svo, alltaf, ég held að þessi 2010 sem ég fyrir fyrst skipti ég sveil á að gæta. Og sama tíma var vinur minn að gæta í Hafjörðará sem er alltaf bara ein, ef ekki svo besta lagsveið á Íslandi. Og hann var alltaf allt sumarið, bara í sko 70 daga í beitt. Mm-hmm. Og ég skildi það ekki. Gat ekki skilið hvernig hann gata, af því að í Laxá var þetta sko, Laxáfélaginu var þetta tveggja eða fjæra daga hól og ef ég tók fjæra daga hól að gæta í 12 tíma dag og gist á sveitabænum mínu, þannig að var auka klukkutíma keisla dag og ég þurfti svona fjóra daga þess að jafna mig eftir það. Fjóra daga hól, fjóra daga recovery. Já, bara þú veist, fjóra dagar, einn, tveir laxar. Náttúrulega alltaf líka í vatn einhvern veginn upp að gervirtum og róa bát og... Já, já, einmitt. Ég náðu þess ekki fyrir en ég komst í Hafjörðará hvernig að gata þetta, sko. Ég allan á þeim tíma reyði ekki við svona langt gætir í beitt í Laxáfélagsmenn, sko. Hvernig, þú veist, voru mikið útlendingar eða var þetta, þú veist, þessi Laxáfélagsmenn að nýta sín leyfi bara? Alltaf í gætirinu var þetta mest megnis útlendingar og svona eitthvað á Íslendingu líka, sko. Mm-hmm. Orðið var mikið að vinna með að fá menn í Laxá og svo yfir í Sela. Já, svona kompó. Já. Og þá, hérna, ég held að hafa verið meira segja, sko, einhvern tímann einhverju sagði mig að það hefði verið krafa sko til þess að fá að fara í Seló að þá þurftur að koma í Laxá. Með krafa eða kvöð eða hvernig sem þetta er. Já, eitthvað svoleiðis. Er... En ég meina að þetta ljóta þú veist það hafa verið mikil ævintýri ég meina að nóast mikil stórum fiski eins og nefndir á hann og alls konar ævingar hann á bátum og skrullega sögur sem er þessi staðna. Já, algjörlega. Algjörlega, sko 2010 var náttúrulega bara algjörlega rugla ár, eitthvað sem maður hugsa oft sko. Mm. Bara þegar maður menn sem voru að taka, þú veist, hérna, 200, eða 100 og 130 sem dra, sama daginn og eitthvað svona, það sem að, já,
munum við sjá þetta aftur, svona einhvern veginn svo hugsun. Já, já, það kemur, það alltaf á næsta ári. Það alltaf á næsta ári, það segir við eða svona. En hérna, já, ég meina þú fyrir í Sela og Hafferara, þetta er alls í breytt svona svið, sko, úr með þessa stærstu linda á sem er Laxáin, svo úrtu með svona vastmikla austfjörðar á í Sela og svo úrtu með bara pjúra vesturlands á. Hvað fílað er best? Þetta er náttúrulega svona þessi þrjár tegundir af íslenskum laxveiðum, svolítið svona þú horfir á vastmagn og veiðskap, sko. Já, og líka bara breytinga þetta á milli, því að, þú segir, sko, ég læra að veiði í laxveið aðaldal, það sem að vatnið er svona frekar stöðugt, alveg mikið vatn og lítið, en það flakkar ekki mikið innan dags, alltaf ekki að ég tekja eftir, og þessu sel á að gera það, þannig að það tók mér smá tíma að fatta það, kannski breysta aðeins innan dags bara hvað maður ætti að vera að fókusa á. Svona af þessum þrema áma þá kannski kann ég minnst og þekki minnst inn á sel á. Ég var bara, ég var þarna, hvað, þrjú ár, mjög svona, hvað er orðið að vera stöpult. Kannski kom í eitt toll og kom svo aftur eftir tíu daga eða tvær vikur eða eitthvað svoleiðis. Ég blælt ykkur að kunna á laxa og smúr í sem kombofum og eitthvað. Já, og þú veist, ég myndi aldrei taka mig gætir í sel á í dag. Ég bara kann ekki nána, ég myndi taka mig gætir í laxa og Hafferara og bara ekki máli, sko. En ég geti aldrei gert upp á, sko, ef hún myndi segja við mig hvert ég ætti að fara að veiða eina, sko, ég, það er rosa erfitt að gera upp á milli, en bara af, hérna, skildum myndi ég alltaf velja lags á. Já, það er gott, hérna, en svo, hérna, kannski ekki allir sem að muna eftir úr, hérna, hvað heitar, netil. Já, það er nefnilega, þú veist, hérna, við setjum inn í nóturnu og hérna á jarðhæðin eru stórvinnur okkar í veiðfélaginu, Dotta og Gunni, en þú ert maður sem að startaði því öllu. Já, hvernig, með Dotta. Já, með Dotta, hvernig kom þetta til? Já, þetta er svolítið svona, hérna, já, þetta er skell saga. Já, það er hérna, það er hópur af dönum sem að voru búin að koma í fleiri ár alltaf í Laxá Aðaldal, þeir reyndar hættu, held að þetta sumar er fyrsta sumar sem kom ekki. Þar var þessi staðileg sem stopnaði síra brandið og fleiri og ég var alltaf að gæta hann og spurði hann út í bara framleiðslu og stöngum og hvernig hann var að gera þetta og hvernig hann byrjaði og svoleiði, sko, hann er mikið náfaði og svo kemur eitt haustið að ringir hann í mig og segir þetta sé laust og hvort ég hafa áhugaði að stopna viðbúð með semst hans merkjum. Já, sem er það að séra Savitskýr og Prologic og já, fullt dam er hann inn í þessu fullt af svona, já, mismunandi bröndum og já, ég náttúrulega ég ringdi í Valla Valka Ragnars, því ég vissi að hann eða reikið viðbúð og spurði hann hvað maður ætti að varast og hann sagði að væri hérna það sem dræpi viðbúður væri launakostnaður og húsnæði ekki, það var ekki byrðirnar þannig að ég fór á aðra hæði upp í netil og fekk Dotta vinnum með mér til þess að vinna. Þannig að þið voru sjálfur á gólfinu. Já. Ekkert svona engir aðri launa þegar. Nei. Og ég meina, fannstu því þessu? Fílaðir þetta? Já, það er úkstlega gaman að vera viðbúð að spjalla við menn, sko. En það er líka hamlandi að það sem úrst að spjalla við menn að þú getur svona minna sint í sjálfur þá. Já, það þarf ykkur að vera á haldið svo opnum til sex okkur um degi. Já. En það var ekki ástæðan fyrir ég hætti þessu, sko. Ég bara hafði ekki tíma fyrir þetta. Nei. Út af öðru, sko. Já, en að þú ert rauninni, sko, driffiðurinn í að veiðfélaga þessi til í dag. Já, með Dotta. Með Dotta. Við erum bara alltaf að pressa Dotta að koma við tal, sko, ekki eins og illa er okkur að segja það að þú sért bara almaðurinn og hann vil ekki segja sínu sögu, sko. Einmitt. En hérna, já, sko, aðal stóra málið sem að okkur langar að ræða við þig, Ármann, er náttúrulega að þú veist, þú varst í sæli leiðsög, þú varst í veiðbúðarekstrinum og í dag ertu líklega svona í veiðinni þekktu verið, sko, Ármann á miðsvæðinu. Já. Í Laxá. Þú veist, það er búin að vera breytingar í Laxá. Laxáfélagið er ekki lengur til eða er allan ekki leigutæki af eða svona höndlar ekki með veiðina í Laxá lengur. Þeir bræðir í Nesi sjá um veiðlega svona
þið á jarlstöðum og fleiri, ykkur hugnaðist ekki að vera með þessu, þessari saminningu og stangafæk, hvað segðu okkur aðeins þess að sögu, hvernig verið miðsvæðið í Laxvæði aðallt til á þessum tímumótum að Laxvæðið þetta út? Já, hérna, já, þessi sagði þess að ég er, þess að, já, pappi er alveg upp að það á jörð og ég er þess að á jörðin í dag með systrum mínum og frændsískinum og hérna, ég hafði úkislega oft verið að spá í því þegar ég var að kaupa veðlegu sjálfur að þá var ég bara að deila niður sem leigunni sem vorum að fá frá Laxárfélaginu niður á stangadag og hugsa af hverju er ég að leiða út og kaupa veðlegu annars þar og það er, þeir voru samt að borga flotta leigu sko. En það var bara dýrara hitt sem ég var að kaupa og hérna svo gerist það að Laxárfélagi hættir og þá hérna fer maður að spá ok, hvað eigum við að gera við veiðréttan okkar af því að ólíkt flestum öðrum ám á Íslandi, þar sem að það er veiðifélag sem að sem sagt, heldur utan allan veiðréttin og leiðir út í einni heild. Eins og lögkveð á? Nei, lögkveð ekki á það. Það er annar önnur umræða. Já, ok. Útlitaði. Tökum það á öðrum vettvaki senna. Já. Alla hana. Þá hérna ráða landeigundu sjálfur sem sagt, hvað er gera við veiðréttin sinn. Það er hefð fyrir því í veiðfélaginu. Já, og ég er hérna, já, þannig að við höfum þann option sem sagt, eins og hafði verið að við ákvaða með leiða Laxárfélaginu og með hana tjörn bæni fyrir neðan okkur ákvaða leiða hérna Nesbræðrum og þá höfum við ennþá þann option og ég var svona bara að hugsa er þau ok og við bara hérna setjum útboð eða bara hvað ég var að gera og þá kemur frá sem sagt stjórn veiðifélagsins í Laxá eða fyrir þessu svæði að þeir sem sagt leggja til að áin sem sett, sem sagt öll svæðin sem saminuð áin sem sett í umboðsölu til sem sagt á þeim tíma var það sem sagt formaði veiðifélagsins og Nesbræður. Já, Jón Helgi Laxamýri. Já. Þeir alltaf eru með félag og svo ætti að leigja sem sagt veiðhúsið í Nesi af hérna og veiðhúsinu á Laxamýri af þeim líka og já, sem að þeir eru þá Laxmýringar þá eigendur að veiðhúsinu niður frá og vökuholti eða ekki. Já, og svo eiga Nesbræður eitthvað hluti í veiðhúsinu í Nesi eiga þannig, fleiri landeigendur sem eiga með þeim og ég bara, og já, þetta fækkar stöngunir í 12 og ég hérna sló þessu upp og mér bara fannst þetta ekki mega sens og mér fannst það líka svona óeðlilegt að það væru menna sem ég hafi sjálfan sig eiginlega kom að segja allan hringin já, og þrjá vegur líka við já, og kaupa sveiða sjálfan sig líka sem er svo fjórði hringurinn en þú veist, já, þetta var svona þetta var eiginlega bara þrýþætt sko, þetta var það og svo hafði ég ekki trú á því að þetta væri svona, endilega það sem myndi hámarka bara það sem við fáum fyrir hana og svo er ég persónlega þannig að mér leiðist sjálfur sko að fara í veiðhús og sem sagt, borga fyrir mat og gistingu ég vil bara vera í self-catering og það er þannig veiðlegu sem ég kaup með sjálfur og þá er rosalega erfitt að taka bæinn í eitthvað annað konsept nema þú sem sagt, útreikningarnir mikið sens og en ég gæti ekki fengið átt sem eitthvað sens. Þið lítið líka bara að langa að hafa eitthvað aðgengið að veiðinni fyrir utan landi. Já, fyrir utan það náttúrulega. Þannig að já, þetta var svona, ég horfði þetta allt saman og, en ég á náttúrulega bara lítinn hlut í þessu sko, þannig að svo var það restina fjölskyldum sem taka ákvörðunum það líka. Já, já. Og þau voru bara sammála að hérna, það myndi meika sens að hérna, vera með þetta, þú veist, fara ekki inn í þetta, en þá geri ég að fyrsta sömari sko að þá erum við seljum við bara svona vinum á vandamönnum bara bjóðum að koma og meðan að við erum svona svolítið líka bara átt okkur á því sko, hvað erum við í höndunum að hvað að, vara er þetta sem þú ertu að bjóða? Já, að því að þú veist, ég veit þetta náttúrulega í apríl og mæ fengið rosalega stóra urriðar og mikið að þeim svo hefði maður alltaf bara veitt þetta á laxatíma svona, þú veist ekki þannig að þú getur farið dag eftir dag eftir dag og þá var þetta á einhverjum yfirsnúninga reyna að veiða bestu staðana eins og vel og þú getur, svo sleppir þú hinu en svæðið er
tæplega 2 kílómetrar, sérst bara mín, sérst bara jálstaðir er tæplega 2 kílómetrar. Alveg heill hellingur af alveg ógeðslega skemmtilegu stöðum sem að bara fengu ekki flugu í sig sko yfir heilt sumar. Þannig að, já, svona bara byðum við vandamönnum að koma og kaupa og gegn því að þeir myndu líka prófa svona kannski meira heldur en bara díavitur og rútegakvísl og breiðri. Mm-hmm. Og já, læruðum þá bara að það væri kannski svolítið meira þarna heldur en að tala í upphafi og svo í framhaldina því að þá, sérst, þá voru við og Árbót sem á sérst, bakkan á móti okkur sem við líka ekki farið inn í þetta samstarf. Sem eru þá Höskuldavíkin og hérna Símastrengur. Já, Höskuldsvík, Syðri Seltangi, Bótastrengur, Tjattanámflúð, Spónilur, Bótastrengur, Langaflúð, Bæjaklöpp, eitthvað svona. Já, fortrætt svæði. Já, algjörlega. Og þeir áttu við eiga, veiðu ús, lítið, sem sagt, hvað, 3 svefnarbyggi? Já, satt stórt hús fyrir 3 svefnarbyggi, sko. Já, stórt stofa. Já, stórt stofa. Það er æðislu stofa. Góður arinn og geggja útsýni á hana og svona. Já, og þeir eru bara til í samstarf, þannig að ákvæðum að kýla það, sem sagt, þetta þá árið eftir. Það eru búin að taka 1 sumar eða þetta bara sjálf og með vinum vandamönnum. Og hérna, og þá líka vildir, sem sagt, voru ég að tala við Ketil sem að á Tjörn, sem er sagt, bærin þá fyrir neðan mig og er þá líka á móti, sem sagt, Árbót bakkin á móti, Árbót á langan bakka. Og þá verður úr að þetta sé bara upplagt að búin til þarna svæði saman þessar 3 jarðir og að nota veiðhúsið í Árbótu undir það. Og hérna, já, þannig verður svo til miðsvæðið sem var þá í fyrst skipti síðast sumar. Og hvernig gekk? Á hvaða mælikvara? Já, ég mér bara á mælikvara laxar og bara, þú veist, þetta lítur líka að veri bara svona svolítið pröfverkarni. Ég meina, ég fór hann að veita selung og það var frábært, skilur við. Já, já. Svo reyndi ég að fara að veiða lax og það gekk ekki eins vel og hérna, þú veist, þannig að... Það er hérna, það var alltaf mjög lélega bara laxviði í ánýju sumar. Það er bara leis. Og hérna, en það voru svona, hvað mér að segja, það kom skot, það sem var bara helviti stuð, sko, bæði í... Eftir að sé ykkur sískinn á hérna, Instagram í heldsaksjóni með laxinn. Já, það komur svona skot, það var bara svo að segja, þetta byrjaði náttúrulega bara þegar þú fórst þannig í silunginu vor. Mm-hmm. Og það var í mánamóti maí-júni, eitthvað leis. Já, og allavega hann á minn mæli hverða mokveitir silung. Já, þetta var mokveiti, ekkert alveg kvittandi það. Já, svo hélt það svona aðeins áfram, svo tók svona dampin úr því, ég veit ekki, svona 20. júni eða eitthvað. Mm-hmm. Þá, hérna, veit ekki, var þurriðin sattur eða eitthvað, þetta fór að vera svona erfiðara. Meir fæða í bóði laxina, stjakarnum af stöðunum og svona. Ja, nei, ég varst að laxin hafa verið að stjaka á stöðunum. En, já, meiri fæða, bara, þú veist, bara erfiðar að fá hans að taka. Bara, fiskar sem tóku voru kjátt fullir af æti, sko. Já. Ég er ekki að segja ekki neitt veiðist, ég er að segja þetta bara, þetta hægt að vera mokveiði, eins og þetta var fram að því. Algjörlega, ég fór hann í byrjun júli og, þú veist, fengum alveg fiska, en þetta var klála öðruvísi. Maður held að maður að vera að fara stað og bara, hérna eru 2-3 og það var kannski 1 og eitthvað svona meira hark, sko. Svo, hérna, var maður alveg yfirspenntur þegar Birkir fór þangað og ringir í mig og segir að hann hafi nokkuð sem hann hafi hýrt lagst eitthvað. Já, ég sá þetta svona, þú voru að horfa á tökuvara og sér þetta svona út úr hotninu og auðvitað þeir, bara á Höskuldsvíkur brotinu. Það er náttúrulega ekki mikið að stökkva þessu verið lagsá, sko. Þetta getur ekki verið annað heldur en lags, sko, ringi strax í mannin. Svo kom ég þeim, ég var alltaf í Bandaríkjunum, kom þeim skilabóðum áleiðis og þeir fóru þarna og sáu sko fleiri en eitt lags og settu í annað þeirra. Þetta var eitthvað, hvað, 16. 17. júni? Já, ég og Vésnum vorum við þarna 15. júni. Þannig að ég held að þetta er bara geðvægt, en svo slapp sá lags og svo var deila bara þannig eitthvað fram til hvena var ég þarna með fjörskiltur, svona 16. júli, 17. júli, eitthvað svo leið, sko. Og það bara, það kom engin lags á land, þá sett ég einhverja, kom engin lags á land þangað til þá. Og svo var þetta svona í gegnum sumarið bara eiginlega svona, það kom svona stuð af og til, svo var þetta rosalega erfitt og svo aftur stuð. Já, ég meina, Laxá er duttlega full á og bara mikið vatn og þú veist, mér fallast hendur hann að ég er náttúrulega ekki
ég hef bara aldrei veitt lags í Laxá, nú aldrei blessað mig með því, en hérna, en á þess að hljóma eitthvað of neikvæður, þá er þetta náttúrulega, eða þú veist, á þess að vera alltaf bara í neikvæðupunktan og hvað Laxá var góð og hvað hans er við í dag, þú veist, það er náttúrulega geggja að veiða Laxá og þannig getur maður farið og veitt þessa fortfræðu staði á þess að þurfa að borga fyrir hérna, þjónust í húsi og alltaf og svona affordable að þú veist, mann langar að prófa að dýfa tónnum í Laxveið í Laxá í aðaldal drottningunni, það var þetta kannski besti optionin að, já, horfi ég á það, skilur. Já, þetta er náttúrulega geðveikt og hérna, ég gerði það líka því að maður er svo þú veist, mér finnst ekki svæði flóttara og það er bara því ég alveg upp þarna og allt og maður veit það sko og hérna, þannig að til þess að passa með að ég væri með eitthvað svona aðeins mótvægi við sjálfa mig og það passa ég upp á að senda bara hérna spurningakönnun á alla sem voru hjá mér og fá það til þess að svara bara nafnlaust, bara hvernig fíla er þetta hvernig fannst þér að finna staðina þú veist, hvernig var aðgengi hvernig var húsið og allt þannig og það bara eiginlega var fram að byrtist vonu hvað fólk var ánætt með þetta sko. Já, frábært og eiginlega í engu, það sem ég var ánægðastu með sko, það er eiginlega engin fylgni á milli sko, hversu vel fólk viti og hversu ánægð það var. Það var einhvern veginn væntingastjórnun í lagi með hvað sumara var erfitt snundur sko. Já, frábært. Mér er náttúrulega, mér varst eitthvað vel gert og kannski fleiri sem eru með svona veiðisvæði sem eru svona self-catering og þú veist, það er ekki gæt að býða eftir þér og svona þú veist, maður er lost, maður kemur að breiðir og ætla maður bara að byrja að veiða við hvíturhúsið og alveg nýra brot og eigið það hálfur vaktinni skilur, að geta að checka bara inn á eins og Instagram síðina hefur og séð þessar loftmyndir sem svona merkin og stuttu vídeo og svona, það er bara game changer fyrir okkur núbana í Laxveið í Laxá sko, virkilega vel gert. Takk fyrir það. Já, ég fekk mikið að rosa fyrir það. Ég er bara mjög ánægð með þetta hvað fólk tók vel í þetta, sko. Þetta er eiginlega fyrsta svona veiðistaðlýsing sem ég fekk frá einhverjum þar sem að það var bara gert fyrir mig. Sem þetta eiginlega kemur frá upprúnlega, ég fór að hugsa hvernig var hægt að gera það betur var því að ég var að fara í Hofsá í fyrst skiptið að gæta. Það hafði ég aldrei séð Hofsá og Orri sendi mig þangað með þetta voru færiski strákar. Bara úlingar, þannig að ég hafði aðeins svona, þeim var augljóslega bóðið, þeir voru aðna með afa sínum og þannig að ég hafði smá svigrúm fyrir það að kunna ekki donna en ég hitti það, ég þekkti þá bara úr skólanum, hérna Óla Tröllabann, Óla Ragnar og hann var að veiða með Valla Ragnars og ég byði Óla hvort hann geti sko annarkvort keirt með mig eða teiknað upp staðina fyrir mig eitthvað svo leiðis og þá fer Valli og segir bara ég skal bara gera þetta og teiknar upp staðina semst fyrir hver einustu vakt að þá hitti hann og hann teiknaði upp hvernig staðan leit út, hvað er laxin lægi og sagði mig frá því og ég man alltaf eftir að ég satt, var með færingana og það gekk ekki neitt og svo kom ég aftur sumarið en geymdi teikningarnar og ég bara það sat alltaf svo í mér að ég kom á staðin og maður fekk svona, ok, já, svona er þetta hérna, kastaði þarna og já. Hvað þetta var bara spot on hjá hann sko. Það var bara, hér er grjót og þú verður að ná flugunni alveg upp á bakkanum og menda strax annars tekur hann ekki og þetta er svona stóðs bara gjössanlega sko. Og svo fór ég í Laxá og fór að veiða nesvæði fyrst skiptið og fekk svona eins teikningar frá Áttan Pétri og teiknaði hann allt fyrir mig bara til þess að ég áttaði með á þessu svo mjög gott og svona gerði að verkum að maður kastaði á örgla réttu staðina en ég var samt að því þetta var teikning að þá svona kom smá eitthvað svona efi í mig sem að að ég væri að gera þetta rétt, sko, hvort ég væri að covera rétt svæðið eða hvort ég væri að veiða. Er þetta rétti steinninn sem hann að tala um? Og já, þetta virkar alveg, þú veist, þetta virkar á Tjarnarálaflúð sem er svona frekar afmarkaður staður en ef ég er að fara að veiða, eins og segja, breiðirina eða þú veist, ég var að veiða þarna press til og allt það, sko. Já, bara stór glæra og einmitt. Þú veist, þeir eru náttúrulega að þú veist, maður hefur fengið leiðbeiningar í Laxveið alltaf bara að þú horfir í hæðina þriðja varðan og þú veist, fyrir okkur sem erum ekki að alnanu þá er þetta bara kínverska, sko. Já. Þetta er nákvæmlega þannig sem ég fengið upplýsingar um að veiða eins og bara nesvæðið, bara þriðja hríslan minni vinstra megin út frá henni og maður hefur fengið alls konar svona leiðbeiningar á sér þetta leið, bara beint fyrir frá bílaplanið að steinn í hinu bakkanum svo er maður bara, er tíu steinar í hinu bakkanum en þú veist, þegar þetta er svona
búin að veiða annað mikið að gæta eða fyrir eitthvað, þá er þetta alltaf bara steinninn, skilur, þú sér ekki hérna steinana lengur, skilur. Þannig að þetta er algjör snillt. Já, fyrir þá sem að ekki sé þetta, þá alltaf, semst, átti ég drónaskot og myndir, þannig svona, seti þetta saman og reyna að merki út, sko, svo var náttúrulega hitt þegar ég spurði fólk einna, hvað var svona smeykast við, að, þú veist, hvað, ég sendi fyrst út nokkuð vídeo bara prívat og þá bara hvað, takk fyrir leiðbeiningarnar, en ég þorði ekki að nota því ég var ekki viss hvar ég gæti vaðið. Bara, þú eru ekki að vaði í Laxá eða þú ert ekki með einhvernig hliðina, sko, þannig að já, svona reyni að merkja einn tökustæði og hérna hvernig þú getur vaðið og svo þar sem það á við hvernig þú getur landað fiskinum eða hann svo tekur. Gekkja maður. Já, það er ekki sama hvernig það er gert. Svo væri spennandi, manni, því að þú veist, sílungurinn sem er þarna, maður veit hann er þarna, við erum búin að veiða hann í maí, sko. Já. Hann er ekki að fara neitt. Veist, að sjá, þú veist, ég man eftir að þegar að fiskpartner var að díla með árbóta sinni tíma, þá fór Kristján handa með einhverja Amerikana sem voru með Söklinu og Sex Dungeons, risa stóra strýmera og bara fyrst, í miðju míklækinu fór alltaf inn að veiða þessa fiska sem við náum ekki að veiða á púbuna sko, eða þurrfluguna. Það væri geggja að fá eitthvað gangbang af einhverjum strýmera göllum í þetta. Sko. Algjörlega. Það er einhverjum svo magna hvað þetta, allan eins og í sumar hvað þetta varð. Fór úr því að vera algjörlega geðveikt yfir í að vera erfitt fljótt, sko. En svo var þetta líka bara erfitt sumar, þú veist, ég var einhver mánuð í Laxá í sumar og eldstu urið að... Já, algjörlega, þetta var ekkit bara þarna, sko, maður heyrði alveg... Já, þú veist, bara dagarnir maður, shit, ég var í Primalofbuxunum bara alla daga, sko, bara í öllum fötunum mínum. Þetta var bara kalt og það var ekkit klak og stengin þurflu á kvöldin, eins og beint fyrir neða veiðhúsið í Árbót, ég veit þannig nokk sinnum, þú veist, þar á kvöldin á maður að geta gengja á mótnana og í vikunum þar fyrir ofan, þú veist, fiski sem er að geta þurflug, sko, en þú veist, svo horfum maður bara, þú veist, trén er bara á flegi ferð, þú veist, það er bara einhvern veginn Ísland og þetta kalda sumar sem bara kálaði því. Já, það kom eftir að þú fóst, það var... Já, það var, það er náttúrulega gullið, sko. En þú veist, það er náttúrulega bara eitthvað svona conditions, skilur. Já. Það er ekki síðasta lokni í aðaldalegu ekki komið, sko. Ei, punkturinn var aðla, sko, bara svo spenntu fyrir að leysa, sko, leysa þessa ráðgöndu. Nei, mitt. Þegar fiskur nærðarna, sko, allt sumarið og hérna... Það er náttúrulega enginn búin að reyna í 100 og eitthvað ár að veiða urriða á þessum staði Laxá í júli, skilur. Nei, þú veist, ég á líka bara erfitt með mér þegar ég fer hana sjálfur að maður fer og heyrði, nú ætla ég að veiða sílung. Og svo kemur bara eitthvað í mann bara því að þú veist, ég er ennþá að berjast við þetta element að ég er alinn upp við að urriði þessi sko, síðri sportfiskur. Vargur, eins og við kallar það. Já, vargur, það er, og hérna, hann er maður sko fer og ég var að hlæja sjálfum mig sko að ég horfði á bara alveg geðvikar uppítökur sko fyrir neðan húsi í Árbóta sko hínum megin, tjarnar megin og fór með þurrflugar og ég fekk bara, þú veist, þetta var svona eiginlega á í hverju einsta kasti, sko. Já. Ekki stóri fiskar, en bara óksla gama, sko. Samt fór ég, sko, dreif mig upp úr til þess að keira upp á hérna díavitur og kasta sönri. Fá ekki reskat. Það er hérna, það er einhvern veginn að berjast við það eiginlega mitt í sjálfum mér, sko, til þess að reyna að leysa þessa hinar ágáttu, sko. En þú veist, þú ert ekki einu maður í dalnum sem ert að díla þetta. Þetta verðist vera svolítið stefið, þú veist, þetta með baróttu urriðans og laxins og þetta sé annarkort urriðin eða laxin og þú veist, þetta sé einhvern veginn stríð þeirra á milli jánni og sem laxin er að tapa. Þú veist, nú er, þú veist, ég meina þú talar alveg silungsveiði þannig að jafnum höndum á við laxveiði þegar þú ert að tala miðsvæðið og markasita þetta. Þetta vinsælt maður í sveitinni? Það held ég. Er allir, þú veist, ég meina það átt að samen þetta loksins og hérna allt var rósi og fallegt og þú ert þarna byltingamaður, klífið út og kemur veg fyrir að Laxá sé einu svona undir í sama hatti þessa bæði Nes og Laxá mýrasvæðin. Ég ætla að kannast ekki við það óvinsællarna, sko. Nei, fer þetta ekki til taugarnar á mönnum að þessi komið urriðasvæðin á mitt Laxásvæði þar sem að mennum ég vil að sleppa helvitisvarginum. Já, ég reyndi að fæ alltaf skilabóð frá einhverjum bónda, sko, þegar ég byrti mynd af stórum urriða, sko, hvort að hann hafði ekki alveg pottið tvarið í svoðið. Já. Og við vitið að hann fara alltaf aftur út í. En mín skoða með Laxá er, sko,
óháði, segjum að laxa verið á næsta sumri hérna 2000 laxa á, þá myndi ég samt ekki selja hana sem eina heild ef ég væri sko alvaldur. Mm-hmm. Þú veist, ég væri samt, ég myndi búti þetta niður í mismunandi svæði. Af hverju? Þetta er bara svo stórt, þú veist, eða sko, það er eitt að gera það núna þegar það er lítið að laxi, 2010, 2016 eða eitthvað. Ég maður ekki alveg ártölinn í þessu, minnir þessi 2016. Þessi svona, þú veist, ár sem eru, hérna, 1200 laxa ár eða eitthvað og mikið af stóru fiski, ætlar að fara yfir eitt, sko, bara á laxveðum, ætlar að fara yfir eitt stað sem er mikið af fiski, það er bara öll vaktin, mm-hmm. ætlar að gera það almennilega. Og þá skilur eftir, hérna, þú veist, ykkur að geðvika sílungastaði og aðra laxastaði sem eru svona síðri en sjens og allt það, sko. Þannig ég myndi alltaf bara bæði, þú veist, þess að hafa meira frambóð að veiði og hvort sem maður sé að hugsa það út frá, sko, veiðitölum tekjum eða upplifuna, þá myndi ég alltaf búti þannig í minni svæði. Líka fyrir, bara, kannski eitthvað litur forutnilegt að sjá, þú veist, hvað gerist þessu bara fyrir ykkur fjölskyldunar sem eigandi þess svæðis skilur, hvað kemur upp úr hattinu með veiðum þetta bara, þú veist, alla staðina, konstantli og hérna, veiðum þetta bara eins, því að sem sem að veita er að þú setur, þú veist, jörðinu þína inn í einhverja svæðiskiptingu og svo byrjaði eitthvað neina það er meiri veiði annars staðar, þá var kannski ekki farið á heilu vikunum saman einhverja staði sem að gæti alveg verið eitthvað fiskar áskilur. Já, ég meina, þú veist, bara í sumar, eins og sé, mann lærði það strax, ég meina að horfa á, það er sem sagt, þessi síðustu ár þegar laxafélagi var með svæðið hjá okkur, sko, og þá var ég, eins og sagði, róttinningu með Mjósundinu, þá veitna, kom menn og veitur dýjaveitur og breiðiri, sem er svona tveir bestu staðið en almennt séð, sko, og svo farnir. Mm. Og ég var alltaf að horfa, þetta er svona efri parturinn á svæðinu, sko, og svo er alltaf að horfa neðustu staðina og bara þetta hlýtur að vera laxinn, þannig ég gat aldrei veitt á, sko. Já. Og það, þú veist, strax í sumar búin að finna tvo aðra staði, sko, annar svona virðist á mig sem göngustaði, sko. Mm-hmm. Svo veist, hérna, svo veist, fyrir neðan Höskuldsvík, þá er hólmiðar og svona strengur sem við settum í tólaxa, þarna í byrjun ágúst, og svo þar beint fyrir neðan, svona eiginlega á móti syðri seldanga árbóta megin. Og það er annar staði sem ég skýrið sílungastrengur, af því að það er alltaf fyllt af sílungarna, en svo er augljúslega laxarna líka, sem að mér fannst alltaf frekar gefið, sko, en gat aldrei staðfest fyrir nýjár, að það er laxarna haustir. Þannig að já, og hérna, og svo er hitt líka, sko, ástæðan fyrir, ég myndi selja því fleiri en einu svæði ef ég var alvöldur, er að ég bara, það er ekkit sem ég þóli minna, ég veiði heldur tvær stangir á svæði og að rótringu, sko. Þreikja tíma skiptingu. Ég geti þetta ekki, sko. Nei. Þannig að, þú veist, jú, við seljum svo miðsvæðið er einhver kaupir, það er reyndar hægt í sumar í okkur, ég best að koma því fram, það er hægt að kaupa, sem sagt, staka bakka í sumar. Mm-hmm. Það þarf ekki að kaupa allt svæðið og gistingu. En hérna, við seljum þetta sem fjagrastanga svæði, en það er bara gisting fyrir sex og allan alltaf þegar ég fór og eins og ég sagði að fólki gera þetta, þú veist, þið bara ráðið skiptingunni sjálf, við erum svona tilmæli hvernig það var að vera, komið vatn, bara hversu miklum tíma og eyðir á hverju svæði, sko. Mm-hmm. En hérna að fara að vera með eitthvað rótinningu þurft á hérna, þessum stöðum á þessum tíma bara ekki myndinni, sko. Það er óþólandi og verið að við ekki nátt og hefur svolítið verið, ég bæði upp í Laxadal og mjög sveitt og ég held í mókingan þegar ég segja að óþólandi, þú er búin að kaupa alla stanginnar, þú ert með hollið en þú mátt ekki ráðstafa veiðitímanum eins og vilt, þú veist, það var ég ekki að tala með eitthvað að vera sveigjanlegu með hvað klukkutíma orta veiða, heldur bara hérna, já, ég veit að þetta svæði á að vera hvíld núna milli 4 og 10. Bara þú veist, við erum búin að kaupa svæðið, hollið, við viljum bara fá að hafa þetta eins og við viljum, skilur. Það er alltaf bara þjónustafi viðskiptafinni líka, sko. Og svo er það hitt, þú veist, bara með veiðitíman, sko. Hérna, þegar úrst með eitthvað svona litla einingu og er auðveldur að fylgjast með því hvað er að gerast, þá getur líka gefið svona opnun á að menn bara hægi veiðitíma sjálfur. Mm. Þú sko getur þú veitt lengur enn til 10 þegar þú ert með nættu sóluna og allt það. Kattisklakið í júli er að byrja enn 10, þá er þetta kannski að
fara upp í hús að fara að geta eitthvað þryggja rétt að dinner út af því að kokkur vinnur alltaf ekki nóttunni, sko. Já. En þú getur kannski bara að vera með rækjulóku og sitja út í bíl og býða þegar þú fara að vaka. Einmitt. Ég, mér var það magna í sumar við gerði það, sko, ég var hann með fjölskyldunni að sem sagt, bara fara snemma inn í mat og fara svo aftur út eftir mat. Og það var yfirleitt, sko, matíkáður. Það var yfirleitt, þú veist, öllu veiðin var bara á þeim tíma, sko. Nærði að bila hvíla svona meira effektivlý, skilur, og tekur þess að það ekki eins og á hans ég loðanlagsi. Nei. Þú ert búin að hýða á þeim frá 4-6 eða eitthvað og bara, ok, komum aftur klukkan 8-9 og tökum þá aftur 2 tíma eða eitthvað. Það er gæðin að vera hamast á þeim til 10 stanslöst, skilur. Mér finnst líka með þetta svona frjálsan veiðutíma eða satt bara og máttu veiði 12 tíma og skipa því bara sjálfur. Mér finnst að alltaf fólk vinna eða veiða færri klukkutíma. Alltaf. Já. Alltaf. Alltaf. Og það er bara minkar álag á bara öllum ám og allt. Veist, ég er mjög hrifin af þessu. Bara yndislega á sig veiði og fyrst stundum að gæti hérna brunna og öxæri. Það sem að má, þú bara, ok, 12 tíma og máttu veið á nóttinni eða bara þegar sýnist, sko. Og þegar maður er með kunna að menna að ég get bara, þú veist, veitt á nóttinni og þú veist, það enda allt þannig að þeir sofa aðeins meira, leggja sig við daginn, enda veiða færri klukktíma og jafnvel meira quality hour, sko. Og bara veiða betur, að þú ert ekki stressi. Algjörlega. Geti ekki verið meira samanlega. Fyrir þetta það, eins og ég alltaf nú, sko, það veiðist ekki á milli 4-6. Það er rétt eitthvað vakt. Er það fakt? Þú farið þess að fiska, en þú farið eitthvað fiska, en þetta eru fiska sem hefur tekið klukkan 6 líka. Er þetta ekki bara eitthvað sem gætin segir því að langar leggja sér lengur í pásunni? Þú veist, jú, líka. en ég er ekki að ljúga því að segja þetta. Ég er hættur að gæta, ég er ekki að gæta þannig. Ég er bara, það er auðvitað einhver ósámála mér, auðvitað margir. En ég ætla hana, er ekkert að dríja um út klukkan 4, sko. Nei. Það er yfirleitt mjög mikið rok í handanum þá og mikil sól. Já, það er þessi held sákóla sem kemur hann alltaf upp maður og drepur alltaf, þetta er þetta að maður er eldast við þurflugu fiskana hana í blessaðlega Laxá og þá situr maðurinn í veiðhúsinu og horfir á að vaka alla hátíðspásuna og svo bara slæ einu 4 þegar maður má fara út þá kemur strengurinn upp. Já, en hérna, já, þetta er geggjur pælingar, mann, þú veist, ég getur rétt ímynda mér að mörgum hafi langað sjá Laxá renna heililt sjáar, en mér finnst þetta eitthvað sem er klálega virðið að gera. Ég meina, við oft sagt í þessum þætti að Laxá sé urrið á með Laxum í, og hérna, þú veist, það er einhvern veginn oft staða núna, en hérna, gaman að sjá að einhverju að gera sér svolítið að hattindur höfði líka urriðanum hann. En stæðst í laxin í Laxá, áttu ykkur að, þú veist, það er allir sem ykkur Laxá kalla ykkur að magna sögu að baráttinu við hann stóra. Já, ég nefnir á enga þannig sögu, allan að frá sjálfum mér. Hérna, stæðst í laxin hjá mér var 100 cm í svona 10 sekundur. Það var, hérna, veit ég hann á díaveitum og pappi mældan. Og sagði mér að ég væri búin að veiða 100 cm laxlóksins. Ég sagði, djöðis kjafta, hann er stærri. Mældi hann sjálfur, 99, og mældi hann aftur, 99. Þannig að, ok, 99 settum við þetta lag sér helviti stór lag, svona hann, sko. Já, það er mjög flott, sko. Já, skemmtilegt, sko. Ég hefði betur látið að liggja bara. Já. Það er oft þannig, þessir raunverulega 100 cm lag, það eru mjög sjálfgefur, sko. Já. Er, maður er farin að segja það upphátt, einhvern veginn, fullum hálsi. Ég myndi sá það í sumar, sko, þegar að vorum við fjölskylduveiðinni og Maggi fekk, hérna, fekk stóna lax og það er máin. Já, máin, og hérna, við mældum hann, sko, ég man ekki hvað mikill munur að við mældum hann í vatninu, bara í hápnum, og alveg töluvert minni, sko, en hann var svo. Þetta var bara það stóra lax, hann bara, heyrðu, tökum hann upp á bakkan í smástund, þess að mæla hann alveg bara 100%, sko. Þá fór hann upp í 99 cm. Ég stoppaði hann af þar. En hérna, ég held hann að vera, þú veist, 95 eða eitthvað þegar mældum að fyrst, sko, bara í vatninu. Já. Það getur verið heldur breytileg í þessum tölum. Já, það með mælan bóginn í hafnum og hans priklandi og eitthvað svona, það er. Já. Þú veist, þegar maður er farin að dansa í þessum 95 plus kringum metrin, þá vill maður kannski bara hafa þetta nokkuð neginn rétt. Já.
ég er náttúrulega alinn upp við að heyra alveg mjög mikið af stórlaxarsögum og hvað er gerðu og allt þetta en skemmtilegasta sagan sem sagt, úr aðaldalum veiðisagan sem ég heyrt hefur eiginlega ekkert með það að gera það hérna einhvern tímann og mér búið að gaf orri með sem sagt septemberdaga þarna til þess að fara að veiða í Laxá ég búin að gæta þetta sumarið og býði vinir mínu með mér og hérna við áttum að fara upp á Hólmaðastíflu við morguninn ég segi við hann skulum vera mættir sko klukkan 7 ég búin að vera að gæta inn í allt sumar og það mætir engi fyrir nátta þannig að við mætir klukkan 7 þá þýðir að við sem sagt fáum að velja að við getum sem sagt byrjað á 5 tíma var þetta en að kast valið sko að byrja Hólmaðastíflunni eða niður frá og Hólmaðastíflan var alveg bara langt best af því þannig að það var svona smá keppi eða koma segir þannig að ég segi við vinnum við mættir klukkan 7 þá fá við stífluna og hérna, annars þurfum við að draga ég mæti klukkan 7 þegar 5 myndir við 7 og þá stendur maður út í Hólmaðastífla við hana og ég var alveg brjálaður kannski skuli ekki að beðið eftir mér til þess að draga þá fer ég bara niður eftir og veiði Rúdólmann og Gráström og kemur svo upp yfir og klukkan þá held ég 10 myndir yfir 10 eða eitthvað svo leis komin skipti og hann ennþá út í ég var alveg brjálaður og lappa hann og ætla að láta hann heyra það sko þó að mér hafi verið boðið að veiða og sé þetta frændi minn Hólmgrímur hérna heitinn á Hrauni bóndi þar og þá segir hann mér einhverja skemmtilegustu sögu sem ég heyrt þarna á Laxá að hann var að tala þegar hann hafi verið 18 ára þarna er hann örugglega ég veit ekki 70 eitthvað og þegar hann hefur verið 18 ára þá hafi hann farið og með vinum sínum miðja nótt stólist á Hólmaðastífluna veitt 18 pinta lax fengið einhvern bónda í sveitinni sko, sem átti ekki landa laxáminn sem hann hefði tekið fram sem hann var þá til í að selja þetta fyrir þá sko. Seldi laxin og hann sagði að peningunum fyrir laxin hefði sko, nægt í rútum eða áfengi gistingu og miða á ballið hérna, upp í Keldukverri hérna 18 pinta lax þannig erum við að tala með alveg auðlind bara geta skotist út á túnið og hérna náðu sér eitt lag, seltan og komist á ball. Já, fjármagnat jammið með fiski. Já, þú veist, þessi verður ekki fréttanum með dæmdur í hérna síbrotavörslu fyrir að stela hangilærum í tíðallu. Svo lýst aðeins fyrir mig sko að hérna flugan hefði verið minni eldur en nöglin á stóra pita. Já. Og þumalfingri segi ég, sem að mér þótt svolítið merkilegt. Þetta er alveg fyrir bara, alveg bara mjög löngu sko. Já, veitir á flugu líka. Nú tekja hann bara okkur seilingaflugu eitthvað svolega sko tjölin, sko. Það var stærsti lag sem afi fekk hann var 28 metra lag sá Black Zulu held ég Nei Það var hann hættur að veiða og rækka augun í flugu í bakkanum og setja hann á Það var Black Zulu sko Hann var búin að reyna að kasta okkur lags heilingi Black Zulu Black Zulu hann alltaf geggjum luga sko Maður situr hann röglega allt og sjaldan undir í lagseginni Það er bara aldrei Ég manna eftir ykkur tíman fyrir mörgum ára síðan að það eru fengið til þess að nýta Laxa Zulu á Laxa á Engla fyrir ykkur kall sem að viti mikið á þetta. Uh-huh. Það er kannski að fara að bæta því í bóksi. Ármennin þessir urriðar á miðsvæðinu. Ég fekk helvíti ég bara marga flotta urriðar þannig að ég byrjun júni og yfir 60 cm 64 held ég að ná 2 mm stæst. Er þetta það sem að Vist, hefur þetta alltaf verið normið? Vist, hefur þú veist að kasta spúna því gamla daga? En sem segi, fekk náttúrulega man eftir einu manna áttapunda ég fekk, mm-hmm. fekk sem frakki kom þér í starfstjólun í grúming en nei, ekki þessu magni eins og er núna sko. Bara í fyrra hvað þú fekk ég með 2 daga millibili eða eitthvað svoleið, sko, 70 og 72 sem þetta eru sama staðnum ég er ennþá eldast við þetta ég búin að við erum nokkuð 1000 urriða í Laxá aldrei náðu við 70 sko Já, ég var skoða bókina það er alveg þó nokkuð magn 65 plus Já, það er alltaf geggja Systemi fekk einn 70 cm í spónhill Úf, ég mani þér honum Ógeðislega flottu fiskur sko Ég held að sé að bæðið að við erum byrjað að sleppa honum núna mm-hmm. svo var líka undan farið að því að hann hefur alltaf verið drepin í bara, mörg, bara alltaf bara urriðið kemur á landi lags á þannig að drepin Hendi gjótu Já, hérna Svo þegar veiðin hérna, veiðinni, laxveiðinni hrakar svona mikið, þannig að bara er færri veiðin með sem mæta,
og kannski gerðist bara menn voru almennt sé ekkert að mæta og svo lentum við þarna á einu alltaf græn tvö ári rauð eða svo leis þannig bara færri veiði menn og minni veiði og þá fengur sér urið að vaksa og ég heldur sem bara svona sjá það núna ég held að ég bara ógeðslega spenntur að sjá hvernig það verður á næsta ári sko. Þeim voru að sjá fleiri og fleiri svona í eins og segir 65, 60 plus 60 plus er alltaf bara trófí sko. Já, þú veist, geði ekki fiskar ég bara, já, ég ógeðslega spenntur að sjá hversu margir veist, 70 plus koma næsta ári og svo hvað maður fyrir, þú veist, lengra en það þannig er alltaf stæðst urriðanir í Laxá þú veist, það er alltaf það er stærinn, þannig er maður heilt sögurnar af 10, 12, 13 buta fiskarum já, einmitt, þeir eru alltaf neittar, það er neittar magna með þeir eru alltaf sleiknir sem sko sjóbyrtingar eða þeir fara yfir ákona stærð sem er ekkit stað eða er eitthvað sjóbyrtingi annars sko en megnum til, er þetta allt staðbundi sko eru þeir mikið að tróða sér hann upp fyrir vossa og... ekki mikið sko ég maður þetta er einu fisk sem að einna, maður sem að veit stundum með í Laxá er mjög sveit, veit þið hann á Árbót það er mitt mynda hann núna í veiðhúsinu já, rugglaði fiskur 65 cm fiskur eða eitthvað alveg silfislegin alveg greinlega sjókingin sko. Þú veist, ef að global warming heldur ára, maður er fornöld að sjá hvort að bara þú veist, getur ímyndaðar að veri sjóbyrtingarnir sem er í tungufljóti og ég eiga fyrir á já, bara eiga fyrir á nærtækara dæmi færa veiðast í Laxá það var eitthvað veislan, maður ég er svo slappur og ég þekki svona almennt séð ekkit sjóbyrting frá bara vel, sem það bindum eru eða sko nei, og náttúrulega geldfiskarnir í Laxá eru bjartir og fallegir og... já Ég lenti reyndar í því fyrra að fá göngu á svona stubbum, sko. Ég kallaði göngu, sko, því allt í einu á breiðra brotinu var bara á einhverju kasti, svona pundarar mjög bjartir, sko. Já. Ég veit í hverju það voru sjóbyrtingar eða... En sést þetta, þekkst þetta mikið fyrir neðan fossa? Náttúrulega ekki mikið tala um þetta, þú veist, þessa silungsöði þar, þú veist, það er náttúrulega silungur og... Já, það er alltaf smá, megnu til bara litlir urriðarar, sko, og það er alltaf kallaðir sjóbyrtingar, en það er bara þeir eru þarna niður frá, ég ekki hugmyndum, það rignir lax fyrir neðan fossa, sko. Já. Þannig að ég veit ekkit hvort þessi staðbundið er eða hvort það gangi út og tilbaka Er það alveg að það eru náttúrulega marga sögurnar að Laxá á flestanum stóra Laxá eins og vorum að taka á hann en hérna þú átti eina helviti góða sem að snýst bara ekki neitt Laxá eiginlega. Já, hún snýst svolítið meira svona bara um upplifun sko. Já, og hvað bara veginn snýst í raun og veru sko. Já, nókvælega það er hérna við vorum sér sagt í fyrra, ekki þetta sumar og vorum við að veiða sérst, á jálstöðum og ég var alltaf bara með hópa vinum og það gekk svona ekkit frábæla og svona, hún kom með eitt lags held ég og ekkit mikið meira en það og þetta er mikið til sko byrjandi svo voru með mér og það er að veit sem að sko hafði fengið eitt lags áður spún í klakviði sem ég gekk í saga líka fyrir mér hann að þetta það gekk í saga en ég hérna, hafði aldrei farin eitt að veiða meira en það sko, hann er svona mikið að spurja og spá og spekulera hvernig það virki og hvað hann geti gert til svona meira árangri og svo leiði sko og svo erum við semst komnir á þetta er semst síðasti heilidagurinn og hérna og það eru svona eitthvað aðeins menn eru eitthvað aðeins minna spenntir að því hann veiða svo lítið og þá ringir semst félagi minn í mig sem var upp í húsi bara ekki komin út, já og svo er Ármann, hérna eigum við að ljúga að einhverjum að strákunum að þessi fullt af fisk í tjörninni og það er sem sagt þeir sem hafa keirt sem sagt að jarðstöðum að geta kíkt á hægri hönd að það sem sagt keirur við fram í okkur sem ég kalla tjörn Þetta er einhver andapollur En ég er meira bara pollur sko Já. Og hérna og það stingur upp á þessu og ég hugsaði jú, herru, gefðu mér hérna ég ætlaði að hugsa það út, gefðu mér tímitur og svo ringi hann og segi, herru ég ætla kannski sem bara Ari, tökum Ara fyrir og hérna, svo læti alla í hópnum við þetta að við ætlum að ljúga Ara að það sé fiskur hann í þetta og svo erum við hérna á leiðinni inn á Húsavík í átegismat keirum fram í tjörninni og þá segi ég bara, úff, sáði þennan og þeir allir í bílnum bara, já, djú, þetta var þessi flottum maður og þá er Ari bara ha, hvað er að gerast? Það var að vaka þarna ha, er fiskur þarna? Já, alveg hellingu sko nema hérna það er alveg bara fullt af stórlegsu hérna og bara okkur eru ekki að veiða þarna og ég bara æ frænka á þá sko sem býr hérna næsta bæ og henni mjög illa við að við séum eitthvað að kasta á þessa fiska og svo bara skipti ég algjörlega um umræðni og keirum inn á Húsavík og svo voru konurinn á Húsavík að þá er umræddur að hérna
panta hann sér bjór og tekur mig svo að segja Ármann og bara kemur besta leið upp sem ég fengið Ármann, hérna, þegar þú varst að gæta hérna og það engin svona leynistæður sem hún fóst í þegar það gekk illa að veiða ég segi, já, alltaf augljóslega tjötnin, sko, en Frank er alveg búin að taka fyrir það má ekki tvara þarna lengur og svo skiptum við umræfni og svo leiðinni tilbaka að þá keirum við aftur fram hjá tjötninni og þá koma, kemur ykkur annar í bílnum og segir, új, tjöta þessi flottum maður og ég sé að hann er svona alveg bara svona, hann er að hugsa ókslega mikið þetta, sko, svo fyrir við að veiða og gengur ekki neitt og kom upp í hús og hérna, tjötnin er bara beint fyrir fram bæinn og við erum aðeins að fá okkur að drekka og borða góða mat og svona og þá byrjar hérna þá ákveða haldið sá fram og þá segir einn bara ekki umrætur sko segir hann, heyrðu Ármann, þú verður að leiða okkur að fara í tjötnina ég bara, nei, ég geta ekki ég verður að leiða okkur að fara í tjötnina ég segi, ok, þannig að einhver einn má fara í tjötnina við skulum einn að spila upp á það og varum að spila eitthvað svona teningaspil allá ferðina og við erum svona engineerum það að þessi vinnur og þegar hann sko vinnur og það er hérna svona one on one í lokin og hann vinnur og þá stendur hann upp og bara öskrar kallin er að fara í tjötnina nema hann aftur veit ekki þetta bara fyrst, eiginlega fyrstu túruna sko hann bara, hvað er maður, hvað er ég að gera? Ég bara, heyrðu, það er bara í alla vöðlunar og bara, já, hvað, og ég taka flugubóksin? Já, ég voru að taka þessa flugu fyrst og svo þessa og þessa og bara, þú kemur með mér ég bara, nei, ég frænka gómi þá bara, það er mjög slæmt sko hann lauma sér út úr húsi og niður brekkuna að tjötinni og meðan liggjum við allir sko að deyja á hlátri og hvað finnst þú svo fyndnir? Nefnum hvað það sem við áttuðum okkur ekki á og var að hann fannst með mann sem að hafði ekkit verið í veiði og veit ekkit hvernig fiskur haga sér og veit bara að hann getur kasta flugun út og hann er að bíða eftir að eitthvað festist á og eins og ég sagði, þetta er tjötn en svona eiginlega bollur, hann hafði mikið grasi sem vex hann upp úr þannig að hann kastar og festir í botni um leið. Þetta er að nóttu til leið. Þetta er að nóttu til leið, þetta er klukkan eitt um nóttina. Festir í botninum leið, heldur að þessi fiskur og einn strákur sem stendur út á tröppum og horfa hann og meðan við erum allir sko að liggjum í gólun okkur, finnstu við svo finnir og kemur hann og segir, hann er meðan og þá hérna grenjum aðeins meiru hlátri og hann fer aftur út og kemur svo aftur inn og segir, hann mist hann og fer hann aftur út og tröppur og horfa hann og kemur inn og segir, hann er meðan þessi stór þannig að það var hann alveg búin að festa í botninu sko og það var ekki leið að ná honum inn sko nema öskra hann að segja að Frænka verið við öknu og hann þyrst að slíta fluguna og hlaupa inn og þá kom hann inn sko og við svona hún var hættir að hlæja og róið og bara þurftum að útskýra fyrir honum hvað við hefum logið að greið kallinum var hann alveg uppverðar já með tvo á en hann lappaði inn og opnaði hurðina og sagði nei þið trúið ekki hverju ég lendi og hérna já en þá kemur aftur inn á þetta bara hvað veiðin snýst sko hann ennþá dag í dag talar þetta var geðvikt. Já, þannig að fór hann sko bara með alla trú í heiminum að hann var að fara að veiða fisk. Með vonin á opni. Já, gameplanið gekk algjörlega upp hjá honum, hann bara setti fiskum leið, mist hann reyndar, en setti svo strax aftur í annan risa stóran. Hann fekk eiginlega allt út úr þessu. Nefna myndina. Gekkja. Þetta er yndislega sá, hérna, þó að þið séu náttúrulega algjör eldskvikindi sko, en þetta er gott leið, það eru einhverju hlusta sem getur nota þetta í einhverju félagaferð í sumar sko, en hérna það, hún er ekki síðri sagna hvernig þessi maður fekk hérna Maríulaxin og segir manni svo ótrúlega mikið um veiðina oft hvað þetta er mikið kjaftaði sko. Kannski reyfar það aðeins fyrir okkur þegar þið voru þannig klakkuðinir út að vera og umrættur Ari innan gæsjalappa fyrir Maríulaxin. Ég hefndar að hlusta á þetta seinna og sjá hvort ég hef alltaf sagt Ari. Jú, þetta er sólid Ari, það er ekki réttanafnið hanninni. Já, þetta er einmitt magna, það er alltaf að spyrja maður hvernig maður á að gera þetta og hvernig maður á að haga sig við veiði og allt þetta sko. Að maður er með eitthvað svona ákvöna filosofíu eða strategíu í kringu það og svo gerist eitthvað sem er bara allt öðru í sem allt sem maður hefur nokkuð mann aðeins kynst og þarna var þetta að við vorum að veiði klag og byrjuðum sem stáði að veiða staðinn bara með lítilli flugu með hitsi, strippa deaddrifta aðeins svona smákót aðeins stærri kót, ég veit ekki, bara hellingsumferði sko
bara tók allan pakkan á þetta. Já, bara hreyðum ekki fisk. Svo tók við spúnin, spúnin staðinn, hreyðum ekki fisk. Og þá, þú veist, þá þurfti að ná í fiski klakið, þannig að vorum við net og dróum yfir staðinn, bara dróum á hann til að ná í klakfisk og gerðum það svo aftur og ég veit ekki hvort þið hafa verið í klakvið, þetta er heldur svo ógeð þegar þú ert að gera þetta í svona seint á sísunum og þeir skýt kalt og svona og hérna þú erum við búin að draga á þetta og sit og búin að koma fiskunum í sem við ætlaðum að taka í kistuna og þá sit allir á bakkanum að króknu kulda og þá tekur umrættur upp sko spúnastöngina og við náum ekki að segja honum sko að sleppu þetta þýði ekki neitt þegar hann búin að kasta og setja í fisk sama stað og við vorum búin að veiða með 10 flugum spúna og draga á mig neti Vist ég meina auðvitað eftir þetta auðvitað trúir að ég er að sé lax í tjörninni hann er ofur veiðmaður Ná, fyrsta kast með spún eftir að draga þrisvar á að og þetta var ekki peysufiskur þetta var bara Nei, eða hvað meira peysufiskur Hann húkaður Já, nei. Hann tók sko. Hann bara rendi sér á skeiðagmið. Þetta er líka ekki bara eitthvað að draga net. Þú ert svona eiginlega veður allan staðinn sko. Þetta er eiginlega sambarlegt við að vaða staðinn 2003 og sko. Og ekki leifunum að hvíla sig, heldur fara bara beint eftir og kasta. Já. Æ, þetta er indislegt. Þetta er greinlega mikil afla kló þessi ari. En hérna, hvert ferðu að veiða annað en í Laxá í dag? Manni, ertu alveg bara lindur í jarðlagalandinu á miðsvæðinu Já, ég það núna eiginlega Ég sumar fekk ég fekk að fara eina vakt upp í Svalba svo sem við ekki rosalega skemmtileg og það var mjög gaman og svo náði ég einu dag í Hafrálun svo Já, gekkja þá sem er líka frábær það hafði aldrei komið þangað áður og hérna, og svo fór ég eina svona leynisbrænu Já, heyrðu, þú varst Það fór ekki segja nafnið á Nei, það er vissir að Það er bara að trúða okkur að það var svakalegt. En hérna, já, ég bara, þú veist, þetta er svo stórt svæði á miðsvæðinu. Mm-hmm. Þó ég hef alltaf verið þannig að það bara á ég svo mikið eftir þar. Já. Að átta mig á bæðið sko í sílungu laxi. Þannig að ég verði ekki þar næstu 10 ár. Það var ég að skoða eitthvað annað. Hvernig hérna, þú veist, Það er náttúrulega tónnin í þessar umræða alltaf laxa og hvort þegar hér eða annars staðar. Ég meina, maður fer óhjákvæmlega í að bera þetta sama við 2000 laxa árin og alltaf. Hvernig sér þetta fyrir ef henni? Hvernig verður laxa þegar við erum orðin kannar kallar? Ég, þú verður ekki bara fín í 1000 laxum og slatta urið það. Já, þú veist, það eru svo mikla pælingar í sveitinu, það er þetta broadstocking program. Það er verið að sitja einhverja púða, virkjunin er að fyllt alltaf sandi, áhengrið, siki. Hvað stendur þú í þessu? Ég er náttúrulega búin að heyra sko marga kenningar. Ef maður einhvern veginn, það er nú frá mér séð sko að það voru tvær kenningar sem ég get ekki, sem sagt, hvað segir maður, útilokað. Eða þú veist, sandurinn hefur örugglega áhrif, en hann hefur alltaf verið þarna. Og hann er ekki af áhrif í Reykjadalsá og Mýrakvísl Nei. Sem hann var sem Líka hann var rakað á sama tíma á Laxá sérstaklega alltaf Reykjadalsá en bara á alla svipur frá sjón já. Og hérna hann hefði ekki gera það og svo heyrir maður ýmislegt annað og eina sem stendur alltaf eftir að þetta hafi verið ofveitt á sinni tíma en svo komið, þú veist góð ár í Laxá 1200 Laxá ár eða eitthvað líka okkur það heldur ekki að þá var það eina sem stendur eftir sko virkjunin og einhver áhrif þar hvort sem það sé sko grjótið sem þeir tæki grjótgildrunar hérna fyrir hann virkjun og hefur alltaf verið bara keirt út í hraun eða hvort það stoppa einhver á möl eða hvað það er ég veit það ekki en já vissu verðum því örgulega ekki með neittni vissu hér en ég var þetta sko ræktunar plön og allt það þá þú veist ég er alfarið mótfallin því sjálfur að sleppa göngusöðum Já. Það þeirri einföldu ástæði að það hefur alltaf verið gert og það virðist ekki á skilaninu Nei. Svona, þetta er svona short term solution fyrir mér sko, með mögulegum skaða algjörlega, ég meina hún er svo lausnum hefur verið sífælt reyndi lagsa í ára tugin hún liggur við og með yngur mellum árangri aðeins frekari hnygnun ég horf alltaf þannig sem ég hef sagt Það er auðlustið og sleppir
einhverju segðum að í einhver skiptum við komum svolítið að Laxfjörði en ég horfa þetta þannig að allan sérstaklega núna með stofnum svo lítill án þess að vera nokkur hérna vísindamaður að annarkvort skilur þetta engu og þá erum við bara að henda peningum að því að það er mjög dýrt að sleppa göngusveiðum. Þetta er ókslega dýrt. Og hérna eða þetta skila mjög miklu eða einhver starra milli og ef þetta skila mjög miklu að þá eru það sem sagt þá verður hrygningastopp þessa árs frá sko mér séð rosalega einslitur þá er þetta mjög fáið fiskar sem standa baki þá hvað 90% eða 80% af eða hvað það er skilur af hrygningastopnum. Ekkert náttúruval í áni. Já, þannig að mér finnst þetta einhvern veginn svona já, bara eitthvað bett sem meikar ekki sens því er alfari mótfallin því ég er svona aðeins opnari fyrir svona þessum smásiðum sem eru sleppt ég bara það meira hérna það kemur meira náttúruvalin, já fóruröðan fóruröðan að mína þeir eru að vera svolítið stórir þetta patarlegur röðanir á misaðinu og hérna já, svo hvort sem að sé að setja möl í ána eða og meira grjótu með eitthvað svo leis ég held að það hjálpi allt en já ég er bara svo skrítin ég vil fá fullt að lagsi ána ég þarf alltaf að taka það sem fyrirvara en mér þú veist mér finnst ennþá geðið þetta að fara í Laxá það væri miklu skemmtilega að væri meira Laxi í þeim tilfellum sem að fyrirangast að veiða Lax ég bara er ekki jafn þungur eins og margir sem að elska Laxá og hérna eru orðnir einhvern veginn svona bara mjög þungir yfir í hvaða er lítil veiði sko Já, við erum örgulega orðnir alltaf þungir í umfyllunum Laxá út frá Laxinum sko, það má alveg janka því sko Ég, þú veist, þetta er ekki, þú veist, þóli ég ekki, það er ekki tvið meiri töðunar mér, heldur en þegar fólk er að meða sko Laxástöng Já. Og það er ekki að það er svo óhagstætt fyrir aðaldalinn, mér finnst það bara að það hafi verið eitthvað mælikvarði sem meikar ekki sens fyrir mér. Það er líka bara hvernig markaður með sölu og veiðlegum og hvernig veiðlegur seld og hvað veiðmennar leitast eftir þá eru veiðutölur ekki að gefa endilega góða mynd af gæðum þjónustunar sem er keift eða seld, sko. Nei. Hvorki og... Laxán ég eila bara annars staðar, sko. Maður er stundum að gæti á það sem að rauninni, sko, konseptið er að hérna, veiðmenninu veiði sem fæsta tíma, skilur. Þetta er í rauninni einhver lúksusferða þjónust að frekar heldur en einhver aflaför, sko. Já, það er bara, já, það er svo mikið, það er svo mikið og þú veist, það er þetta að fara djúft í það og grönt og þú veist, allána í ef ég ætla að reyna að verja Laxá út frá einhverjum svona Laxabyrt stöngkennitölum eins og þeir sem hafa veitt þarna við þetta að hérna það tölvöld erfiðar oft að landa Laxá í Laxá það tekur svolítið lengri tíma og allt það og getur verið í hellingsa action sem sagt án þess að með því að landa einu Laxi eða án þess að landa honum sko Já. Sem er þú veist öllu upplifunin sko þannig að því mikra ekki sens og svo er, eins og þú segir, það er alveg hellingur í kringum þetta annað, þannig að hverki fallegra heldur en við Laxá. Það er erfitt að mótmála því. Og þá sérstaklega á jarðstöðum. Na, góða. Alltaf hérna, gott veður og fallegt á jarðstöðu, sko. Já, já. Og hérna, na, já, ég er bara, finnst það ekki vera kennitala sem ekki sens. Nei, mér þú veist, það er, gæði veiður ekki bara meldi í hausum og fiskum, það er alveg ljóst. Já. En hérna mér langar að fá upp við manni þeir eru hérna í Skeljung þeir standa með okkur í þessari dagskrárgerð og þeir eru alltaf með fasta spurningu uppáhalds flugan, hvar stendur þið þar því að nú er sko, hvergi er feni dýbra í flugupælingum en í aðaldal sko. Já, ég er samt ekki þar sko. Nei, bara rauðið frá sér svo. Já, ég er það fer sko, bara mín gætaferill er þarna í Laxá og þá sérst, byrja ég og þá er ég bara að fara eftir bókinni og hérna reyndar sérst, veiði þarna 99 sem þar Laxá minn á Undertaker svo fekk þá einhvern sess hjá mér og hefur svona eiginlega haldið sér síðan þá sko. Já, ég meina bara geggju veiðflöga Svo fer ég í Selá og kynnist þarna fullt af gætum sem eru alveg miklu betri veiðmenn en ég og þeir eru bara Mér finnst þeir eru að vera djúft sóknir í flugupælíkanar. Já, það er komin smá, þú veist, Denni og Valli og Helgi og þessi kallar sem voru þarna, náttúrulega,
Já, ég meina, þú ert ekki að fara langt aftur í okkar dagskar að gera þetta til þess að finna tvekja tíma veit alveg valla að tala bara flugur. Já, einmitt. Og það er einna, og það er svona meiri þá einhver svona stútir á að breyta og hvernig flugan og allt það versus ég held alveg meira eitthvað svona hvernig sólaljósið akkurat núna, þú veist hvaða flugur þú setur á þessari tímastundu versus bara hvaða flugur svona almennt þú ert með. Og svo fór ég að Hafnfjarðar á þar sem að það var eiginlega ekkert báði í þessu, nema í algjöru svona harki. Já, alltaf nóg fiski og bara, hann tók. Já, hann tók, þú veist, þangað til að gera það ekki og það var alveg mögnuð, hérna. Var það bara green butt, þangað til að hann virkaði ekki? Já, svona eiginlega, kollið tók og green butt. Ekki það, þú veist, það þarf alveg að spá í þar og það var gert bara, ég ætla að koma að ég aldrei sé jafn mikið að lagsa eins og ég Hafnfjarðar á, hún er bara, mér bara leið eins og ég skipti einhver málugum að setja undir svo koma erfið tímabil og ég man alltaf sérstaklega eftir því þeirra hérna það er eitt gætin annað Þórir hann bjóti fluga sem þið minkurinn rápa fluga og hún virkar ekki neitt þangatala hún virkar það allt hérna bara kemur einhvað tímabil að næja fyrir á og það er svona, þú veist, sem 12. ágúst eða eitthvað það allt hérna hættir alltaf að virka minkurinn virkar. Vesturlandi verður bara dögt. Bara nefnum minkurinn, hann virkar og svo ég man alltaf eftir þessu, vorum að það virka ekki neitt og einhver fann mink í flugbóksinu og sett hann á og þá byrjaði laxar að taka og það endist í svona tvo daga og þá fórum við að nýta og þetta er nýtt á hérna eyrnapina þannig að við svona Þórir heldur léttressa hann aðeins og svo fórum við alltaf neðar og neðar og neðar þannig að það var minna og minna á og það var alltaf bara svona, þurftur að minka þetta endur svona viku, hverjum degi þá minkaði dressunikuna, þá virkaði hún Já Þetta svona svipa og Valli var að segja frá þú veist, þú klárar svolítið flugu og svo þarfti að skipta og halda áfram að leita og... Já, en já, sorry, þetta var út úr hérna upp á fluga ég gæta þér sér satt Bill Young, síðasta skipti sem hann kom Þú veist hver hann er? Jú, og hann er alltaf þessi fræja fluga til Pétur Steingrímsson. Já, og hérna, það var mjög, já, ég bara situr alltaf í mér, þetta var svo skemmtilegt og merkilegt fyrir mér að gæta hann. Ég held svolítið upp á Bill Young, sko, fluguna, og það sérstaklega í túpu formi. Já, ég var mynd að sjá að Kalli var að posta henni núna á Facebooki á sér, Brass Bill Young. Já. Svo heldur löng og létt hressuð. Já, og ég kasta henni svona... Ég hef ekki fengið marga lags á hana, en ég fengi einhverja lags á hana. Það er... Já, og svo er önnu fluga sem að situr alltaf í mér að því að ég fæ hann ekki oftar. Það er eiginlega að fá þetta svona nýtana fyrir mig. Ekki máli, senda okkur mynd og við græjum það hérna. Það er hérna, já. Sem að þú veist ekki einhvern hvað heitir og getur ekki líst. Er... Nei, ég var búin að byggja mennum að nýta fyrir mig. Ég, sko, þetta er eitthvað fluga sem er seld fullt af variations, þetta litar variations og þetta var svona júli fluga fyrir mér og hérna mjög lítið dressuð og já, hún einhvern veginn bara virkaði alltaf svo síðast skiptir sér nota hana þá rakst ég á hann í boxinu mínu þegar ég var í jöklu og var ég að veða með Steppa Raps vinur mínum og hann sat upp í brekku og var að leiðsegja mér með að kasta á laxa sagði mér þeir voru elta og hvort ég var að kasta á langt eða stutt og ég var búin að fara í gegnum svona 10-12 flugur og svo rakst ég á hana og hugsaði nú tekur hann og kasta út í hann tók og bygglaði krókin og síðan hef ég ekki átt þess að flugu þannig að ég er svona Við finnum út í resmanni þannig að við getum sagt sko að Já, hann að bygglaði einhvers þar, þannig að ég get látið í nýtana Já, það er nóg Við getum sagt að sko uppáhaldsflugan er Bill Young, svona skeljungsflugan sko. Já. En veist, það er mitt gaman að sko að spyrja fólk sko hvað er uppáhaldsfluga en þá kemur yfirleitt, þú veist, Bill Young, White Wing, eitthvað svona. Þú veist að, þú veist, það er 20. ágúst og Día veitur hvað er fyrsta flug undir. Svo er það allt annað dæmi, sko. Já, já, hvað er flugan sem þú treystir til þess að þú er búin að sjá hérna eitt stóran á brotinu taka hérna til? Ég, hvað fer undir? Ef ég bara með one shot að þá verða yfirleitt bara kollið og túpa, sko. Já, ah. Álrör. Getur þið silfur eða bara nota rörið og smá geit? Ég náttúrulega nýti ekki sjálfur. Nei. Ég tek bara frá Jóninga. Og mér fannst að, mér finnst hún flottur sko eftir að hann nýta hana með rauða hausunum. Gerir auðvitað ekki neitt sko en mér finnst hún bara falleg. Þannig að
Okay. En það er einskemmtileg að segja, sko. Þessar flugur gæti ekki, þið eru báða túpur, sko, það gæti ekki verið mér anstæðir. Þetta er einfaldasta fluga í heimi og örgulega flóknasta fluga sem eru nýtt á Íslandi. Það var sko, það var svo sagt, æðislegt þegar ég gætaði í svo tvo með biljón upp í Selá, kom í Laxá og Pétur gamli kíkti á okkur og satt með okkur og að horfa á vinsinn kast í Laxá. Nema það sem var alveg sérstaklega skemmtilegt að því að tala Bill Young fluguna var að hann var orðin frekar gamall hennan kom hann í sínskipti og örugglega, hann var búin að fara í tvær krabbamins með fyrir eða eitthvað svoleið sko. Mm-hmm. Og örugglega orðin eitthvað svona aðeins gleimin þannig að allir laxar tóku í fyrsta kasti og tóku alltaf Bill Young það klikkaði ekki sko, að þó hann er búin að standa í tímyndur og skipta flugu þrisvar sko leið á fiskurinn tóka þá kom alltaf first cast, Bill Young Vá, þetta er mikil gæfa sko vorandi nærmæra að vera veiðandi eins og Bill langt fram á nýræðisaldur og ef maður þarf að förla staðaðins minni það þá mann maður samt að það var alltaf í fyrsta kasti Þetta var ekki eða sko æðislega maður Mér laka til að hérna, kíkja til inn á miðsvæði sumar aftur og vonandi upplýði ævintýri í urriðanum eins og gerði sumar og bara takk kærlega fyrir að koma í hillin og spjalla við okkur. Takk fyrir að fá mig. Við minnum á Patreon síðu hillsins patreon.com/hillurinn en eftir varandi snillingar eru velgerðamenn hillsins, það er Óskar Örn Óskarsson, Ólafur Finnbóðarsson, Stefán Sölvi Pétursson, Ragnar Danner, Marvin Þrastason, Jón Þór Tryggvason, Jón Þór Júliusson, Jón Magnús Guðmundsson Bleikja, Jóhann Freyr, Hrafná Hauksson, Hilmar Þór Sigurjónsson, Heiðar Bergmann, Þorsteinn Þorsteinsson, Harald Róri Björnsson, Gísli Áskeirsson, Brynjar Ágúst Snædal Agnarsson og Ari Þórðarsson. Við þökkum ykkur kærlega fyrir.